En este vlog vamos a ir a jugar, pues, meditados, ¿no? A la pelota. Y ya los agarré porque... A ver, ¿qué? Sí. Al té. Lo que dijo mi abuelo. Ah, eso. Y bueno, vamos a buscar a mi abuelo para decirle. Vamos. Saluda, Puki. Hola, Puki. Otra vez. ¿Eso? Ahí Está. Puki. Su Alteza. Su Alteza Serenísima. Ah. Hola, Puki. Di hola, abuelo. A la cámara. Hola, Puki. Hola. Di hola, Puki. Puki, la manita. Puki. Ya no te caigas. Ya, bueno, podemos hacer lo que íbamos a hacer. Sí, ahorita vamos a traer Voy a traer todo, el servicio. Voy a traer todo. Pero por ahí no, por allá. Oye, ¿cuál es otro asiento? ¿Qué? Dale el seguro por afuera. No lo tengo yo estoy grabando para empezar. Dale ahí está. Vamos. Saluda, sí estoy grabando. Vamos. ¡Tachán! Nuestro picnic con Fruity Loops, Permiso. jamón y todo. Yo voy a ir. No me gusta Excuse me. comer delante de los perritos, no me gusta comer porque no quiero. Tachán. Hola. Tachán. Tachán. Salud. Salud. Creo que ella quería con un mantel ahí, o sea, las toallitas que están ahí, Pues, a la otra. coman. ¿Una pasada tiene? Dos ya están.